un lugar para acampar y poner a prueba tu equipo de campamento y tus habilidades sobre todo. Este lugar que te voy a mostrar en esta ocasión es un lugar muy cerca de la Ciudad de México y además es un lugar bastante seguro para ir a acampar. Este lugar cuenta con zona de campamento y por lo menos hasta este septiembre del 2023 el costo era de 100 pesos. El lugar está bastante acogedor y tiene bastante espacio para establecer tu campamento. Así que cuando llegamos nos dispusimos a plantar todas nuestras tiendas y pusimos lonas porque había pronósticos de lluvia.